ose nenjere tariri kori yarenge ryabetebete nga guseso beyete torro yaya eine omongino ndo buranda buna barenga mugakoye oninde barenga gotimbokera ochokwani omongino rugoro na buranda otimboka ocho tokwani iga tari yarenga nga nesu beyete to asobe imino gagwetete agata omongino manina akaronga ruro oyo mukakaronga mahati wana abana ubagarukire batagete basigenjere iyo ngangira teto abantu bakuruka bagende para yaro bakubu ebagoteba ng'o omochando noringa abatagete koyekarejia bengare neiyo omogakata yagaretibo mugakata erende yakire yagareiri ote yacha gogusiku ego kumbe n'abasikari enge saa moja iga bagompiki bakong'ira Nyamarambe irobangi kinyamarambe nkoborire nenki nakora abantu baminto nainde bakominyoka ono eru Nyamarambe inchende ari bono bachetega ige kenyore kegima bakanyora bagokora amang'ana igoro chebuna igakorekanete iga ige kenyoro bono ga oro nayo baye kubuna enduya ne wakanaki ikulindia abalene abandia engarari kobo lakini no musorwete baitera abana bayo mwacho murigereria Obosongo Vibes Network rero nigo tore chinsemo chia South Mugirango no tukuna gutari binyuruma erinde rigokoretera nararia riagenderete itukoria rero nigo twikire chinsemo echi naigwa bagochirukanga Nyamonaria school bari moya manyete St Francisco Nyamonaria secondary na primary actually school ere mata nere yoruba goro mata bono gonde side ya goro kigia toretira iga amang'ana nare giga moise korora nyomba nere tagoira alafu enyomba nere rugura rierusi ya mabati omochando ore gusiga iga kaka nainde nabeire ngoteba na sengencho ya maremu yani akandemera gasinini kamagura abere kagera abantu mwarwana mwasambira na chinyomba mwaserania kurwa ebinyoro emechi yasareka asengencho yendemerigi egekera omonto agokwa twayetiga ekiagera tinana koigung'a ense muntu okure otindekiru nobore monchegesa ng'iborwa miakeje mesinini nabeire ense onye bare gotinde kukuruka rentara iburo tinkomanya lakini nje buna nakinire iga nanakorera mosacho ogokwa bare tobore mobwaya matanga bamotindikera ni embera egento bagokora igo bagukunya ganta gasinini esanduki bamotuberera bamoenia bono eng'anere mayo boremo nigere yokogosa mono tagete turagetegerera abagusi baminto na ine murwa maoni eno ng'aki ande ng'ura sama mocho kiagerekera mwategereire getinkonyara konachakina ino mweka monache ng'aki yaja buna twategerere nyarebe nero obwata mamocho gose serikali nere ekogera abantu bana goitana ebinto bibe kuburunge egesaku kegenderere totige bitina abantu baitu batwara omorembe chomorigereria Obosongo Vibes twaikire kenyore keiga aiga mang'ana aro na makong'u mogano nora iga buburemo abagusibu na maremo twakoneirwe timati gose tugakoneira maremo ekiagera twaitanire twatindekanire bande babire birema bande babeire gose bande batamire kuruchinka ng'egento gigotubunia nendemero abamurabamo ekenyora abantu momenyetamo mugoitana ase eng'encho endemero rero gotore South Mugirango ninde no mongwana oyo mogigaiga ogocha gotwerera omugano ore igaiga omotindi ase ekenyoreke nakikuru gutata ngoro kunafta ya buyoton kenyoreke ne igoro kunyamunari Kenya ndeo 1 ward ge bogetenga ward bogetenga school yere manga kigoro igoro kunyamunari secondary nkangai nkanisa igeresa kurwa ese amauga ya iga okay ujiro jinyombe ju bwino ngaiboigete wigete sawa aiga mbwe kazi ni yani okay igono muchioyo mpaka no muchioyo mpaka andwende paka muineri no muchioyo mo babeye mabono gaiga esokore yaho gabwata bakungu barenga abwata bakungu bane 4 onde nana se family naro nyomire bane ataye obore mubwa enga ibwigete gochakerete muineri okera na ndiko chimoineri uno wike kone mukungu wo mwedi ko rinderi kana inde moino pirika erere tora ewa ngibono kegendereta aiga bono ya lengo motienyo saba kitariki 31 ekero iko rindire gabu genda ngucho moina usara
moinao igo baada ni aiga ni family ya sokoro ya ne familia ya moya sokoro nwere ga gochi moino gaiga togende mpaka moino rikorinde na nderiga koreti moino kabisa ko bana inde more ya musege tutakaleta pipo waile yama akai no manyet kwada tole bona ot nki kia beta bona ono rikorie riga na ribwate shida rigotira uchia erigeri ekero twachetega kubeka rikorie riga bikone na riria retete shida kero twabegete rikorie riga bagambi banyore bakwerera rikorie riga ribere ribikobaiga kiagera noe muna twakina togote biguna esokoro yane no yetire tikugai karasirete no yetire tikugai agatira kuchirura akachikweni agachikweni wo mukungo monene ruguru bona mukungo monene ndugurare na gekogera ono rikorie riga riatetuga bari bo mukungo monene basoka gocha paraga ikone riri bagwetera na riri bagwetera ono kero twajete kubeke bikone gaiga umo anko ya noyo iga akanga bikone bimbibe ebikone bimoko bebeka seri chikoriango na ende bono ngotebete nginchire atwaetire genda ruguru esokoro yane ya bege toro bona porukare di orubembe ndu engega no rondu arengega ono kere kazi ni yane ajete kurekepisha na rio yo bona anko ya noyo iga ajeta gatagoro rube boru iga igo mutarabeke bikone orobebe ndu arenga orubebe ndu enga bakaruguru bona ekero na kina gocha anko ya no tamenyete gaiga acha bwangu bona arenge bumanyi bona ajete chusiga ekera ajete na banyo torubebe oruroriga bona ekero twachagete kubeka enjere yiga twanyoe tugwisana nse chibarasa chinyinge muno umoko yebeka bune kenyoro bune family bose bune kenyoro bona tukurangira ni kabisa twacha bune kenyoro gaiga bake family yonsi twaisarasa kabisa inse bakomotureti ororo bakomugambio maeta mang'anayu twanyoe tugwisarasa gaiga chi meeting chinyinge kabisa bakomugambi bakabatureti bakakurunya marambe dio najete bakagaiga agateba rikorie riga ritigare kobaiga mpaka naende mpaka tugapima gochiaribe 12 bona kero riabege tugaiga ona harakati yo gusuka matuko gochimotu na gochimotu ono ntuntu amaite goserene ayande na chabe gochimotu tukabeka tukakona ndagachaka ritagura ende riakabe pato na tukarangira bikone biekera mukobeka muri nabagambi gose mwarenge numwe kabune kenyoro ekenyoro mpaka abagambi baro baka abasikari baro present bona bakabasikari mbajetega mukabitonga baro bona bona kero twateneta bakabasikari baisaranse ta kabisa tukalitonga baro bakamote ikora arusi binte biga to basakorusi bakatwakurira mang'anaye bono naende kero igete naenda agacha akarusi bono naende bikone biga yarenge ngakiki umutienyo ngo yosita last year last year 2024 na riajeta akarusi bikone biga obitugutire mara gatatu naende kenyo tukataya nto gotiga ikiagira abantu bamindukira bagweta rikori gochirogoro nto gwanja bakareki baumie aseteo bariete naende tukaja tukabirani yari ngumutinyo sitakatima andaga kabitukuta kirajita kabitukuta naende tukaja naende tukabibeka no arenge sikari ogosoka gojaiga mugambi tukamutuma mutureti tukamutaya yagenda mutaya cheka igabe kerori kabisa na nindu twaje kubike bikone biga family ngi matwarangira ni timambi kero twabeka twakora akamanya kogenda agatara n'urwani igwa bokora kiragenda Nyamarambe report itukiri mubegete bikone akaripoti ng'urwani igwa akagenda Nyamarambe ono kurwa utoroji twamanyire ndo mang'anerire tukanywa tukoba basani igaiga ono muna konye mpesa neri muinari ngochare bakoro bari gocha kabisa tukabaiga rene ebikone bibiro bikaboro bono konyo rusiri bikebikira kinimbire byarenge iga bikebike ono rende bikaboro kabisa kero ikarende tare 31 mutinyo saba nyore gari gotinna nsari goito ego aba kumbe nabasikari enge saa moja iga bagompiki bakongira Nyamarambe kero bangi kinyamarambe enko borire nenki nakora abantu bamintu nainde bakominyoka ono erunya Nyamarambe njende ali bono bajetega ige kenyore kegima bakanyora bagokora mang'ana igoro chebuna igakorekanete ige kenyoro gutagura kenyoro wone kenyoro gia tagurite nyomba ichi ebinyore kenyoro no yanko yao yamenyeta no amenyete gabu ne nyomba ye sokuru ya nenkuru bona bona ona bore na mang'ana yo achitaka baigo
ikaba rituko ria Jumamosi nabwate tu Friday Jumamosi kero yabete mong'ina ominto agacha kondora nyamarambi rende anendire kende ndi tukanya tukubuta nere ici ikoro no ndebiri natete acoka agende nere bakumubwata nere kero bamubwata nkubure rende ngina erakora kero batubwata igo twensi nomogambi rende omoturetio ito nere okurangeriwa nere okubwatwa bono togakumire rende ngiki abasaya rende alafu rende tukaba igo igachegekania ekasi niyo yane rogoro nere ekabwatwa bono buna ng'endete gokwana iga etubwatire abanto 4 bono abwo ekina kere tao kegenderete mpaka bono iga rituko ria mambi naende nari bono kegochaka ekiga kie chinyomba echio orocha iga bono bono esababu bono mokobwaterwa nere bono intwe bagatara nna nindu tosambete naende kero chigosambu already inche narenga aya echera na pato kanya bambwatire inche aye eki bagokobwatera ninki one bagatara nagete omwana oye oyu ntagete bono onde narore ngoikera komwaka gose okomwaka oku ng'aki agatara twamwagete na saa 5 igoro ya mugaso na naende tukamurepu bono omonyaruka ore family ya Karenga ase omogaka esokoro yaino ere aye ore family ya Karenga ya kabere nyomba yesokoro yaino ya kabere igo bono gotatiganchireye monto takonyara gotamboka agende ruguru esi bono iga ngweta bari pato bore mobombwate tu mbwatire bogakoru bono esababu akwangira mobeke ebikona nere ekiagera enchera nerondoje baka abanto ngweta bari ona ate naragare gocha bona atete bosuke gochaga iga mobekere chibutirenga ona atete yani kabaga kena so omonto arete teba ase egari egotirera bono esababu akorerego nere bono ono nanje timanyeti nere riagokorera iga abantu abo 10 echera bari bari gose mwasogete basogete gotatigai abaiga bane ntwachete tugasoka ekero rende abasamaria maya batachete bagatokonya tugasoka lakini bono kero omonto asabetwe emilioni chiabete egetiro tukanyora rende abasamari bagotwa chitaito titi tukanyora togochibeka ime bate ekina nkegendete chichallenge na echinyinge togwetera ororo bono na koruga gochietago naende toirane ine challenge enene sana bono nonye inkaga iga buna oroche korwa bakamoino chianko chiane abo bamoino ndeteiora batamete korunka baminyogete korunka akominyokia asiki buna no baenga amangi iga abwo ase ekenyoro nkuruki echiabwate oyo tata okobang'anya ekenyoro ekegima ono neri abasikari bagocha iga baminyoki bosa igo bono igo ntotebe ng'a gachiete aka conspire na abasikari kobakandamiza nonye mbono iga barorokana nabokonyorera ndo yaminyokire abwo yachakire kominyokia abangwana ndiyo narenga nacheta mo chief no arenga mo assistant chief no arenga abantu abo bonse ekera bakorora mokominyokiwa naende nabo boka babegete ebikona ebi barabungi bagotera bono kero baigwete amang'ana aya iga korwa bono twachagete kominyokiwa iga iga in fact bantu ntwanya gocha nati bachega iga batubori na naki twaikeiri bose naki nini bono bona barabwe bagete bagake mesosi ino bachifu mbanya gocha ndiyo abo mbanya gocha gaiga okobori kwa ngoroki kiagera story nabo baranyarora inche okobori kwane nokoiga nare gosaba ase bari bantegerete bono iga echallenge yabeire kegotochanda naende bono ntete gokwanena ase omokungu okabere ase esokoro yane nere arigereti mono nabo batamete mono korunka bono aende ndete korwa gwotamete ase omokungu oyo okabere noyo omonene nera arumereti eriansa kabisa bono bono inche nare gosaba na in case abanto batotegerete nabo bare kotwa obokonyi ekine eke iga inche ntaete naende nando omosaye ekine eke gerwa ororo amang'ana aya igere tomenye na omorembe oyomo bono igo bono intota abanto maninga batamete kuru kenyora abange abange bari bamenyete chisiko bamenyete mwako nabwata bamura nabwate omomura size yano ndeng'aine oyomo abande nabake ngasigera ikombe sikiji abwate tata koba ngakibona koba ngakimusaje oyo mako babwe kenyora ekegima tata how
ona kinsinyire na nje nkirende gekogera omonto oyo magotuminyoki abasacha bande bagotama bonsi bikoruka bakamenyete isiko abana babe bachandegete chisukuru gosomi ondete yoko basomi oroche abante bachandegete gaige kenyoreke ona bakigaikero tena yaya tigango torara mang'ana yaiga tonobokonyi mboto kigaiga abantu bairane nkanechi family chiabo erenga kiagoteba bono onya kobaminyoki onerana ne nyumba yatagete ng'amwagachire nabaiga bono basambete na bamwagaje barabi nabamanyete tabamanyeti ya igo moise kobeka mobeka ebikona tagotwara problem abantu ngweta bari ochiruna ebikone bigona bibwate problem kero biabegetu narie problem yachagete lakini una saibi tabekiriga pata bantu bagendete gweta bonerekera moko mubori ng'ang'aki omokungu oyo orogoro bwa esokoro yago access ya ng'aki agobatera ona gotena kero mugaka arwete rikori ne rienge rike bono natagwanja rinene goche one rige etwa rigeti buna riembe muina rigeti buti 12 bono bona karobore monko era bori bono ona gotena nkwaeto gweta bono mwaga ng'aki okorogwa mariete Jasmine Simeon mama sisi ngikigenderete se inando je mujinyomba kitagoire niki mochando no ruri oyo mutando yonde jatigana okubona robe bosayo tu mochando niki yani tweresa ngo mugano niki yani mugano no linda gotena ki usono rojega iga orobo no rwano obe ankwana okay bono oro na bae kubuna endu ya nebo kana ki ikulindia abalene abandia enga rali kobo lakini no musorwete baitera abana bae abagutamari mona yaye igo na nero rweto umusene orwete wana ka rwete endu ya nega kana atana ki india rali ngang matana ki wa gotigari kuri baete no musarwete akanyagokana mistake macha kwa buna yale lakini bono nungu sina abana mu musacha oyomo kabisa esokuru one kere esokuru bori mu buno obu aye kuru muino buna na abaliru bakari muino kabisa obwe esokuru yaye ekere esokuru yarte abang'aki akwane encherebe gutiraga ekiagera nkwaye bono buna kwao oramu ari korire gosoera ruguru ori suki ori beke katia nango beke kati bono ngoro jora gobori ondera mboli aro ya saba na kwa karake na kwa mu mwikaransire nubu nenkago tema gobeka mangana na temire tiga bono ngori koranga ebagota banga ndiri map bono ngomanga ndiri map ndiri map lakini ene ndiri map umusobekete abale ndiri map lende lakini ere umusobekete ntokuitikalipe umusere nasiri tose moyari umusanasite na babo mino mama nwale ere nkiago tebe gori eri kuri era agota ngari kuri rie sengenche bajete mate mususo kobete ebajete bakarigari iria rengeri kake bono bakarigari negieta bono misuso yake koba bona soko garia aye nku ari goitabo batebi ng'aki bona esegi yabeira tigansuke magora abere nayo suke magora abere torosiri kuri ritire naona tata baigo ngabatana ki egente kana ki inchetin badisita ngatebe ndugu yana kumatana ki inchetin badisita ndeyonsi aitanya gokoraga ambobe nanonjori kuri ber muina akanga ngai bono mamo mino bono ngai yare mama nalenga chocho nyakanga rangiri baba kodo rangira gisin tujaka bona mariete ngaki kuru kwa mariete mariete na risina nyambe kinkoruko rigisina nyambeke masese enchira nere moina abo murabao bakubuna bakandoche ngabono gentekete chieti kurigerero buyanko beka kero omonto enkoro ekiagera mang'ana aya twarorere moina ari enchira chinyomba chitagwere na ebinto binde embiri biya omoako ekera asirete na kwanete ng'aki enchira riakoba gose noyo arenge gose ng'aki bono mochegoni takwaneti takwanete pi nche ngoteba iga buna nagenda nanyora omong'ina gosibori moretere ritoke tarariria inche ngamagori mwaka ngakwaraire agateba mbuya ndorochi nabandi ari kwina ngaki ndorochi ngenda nimbogete nche ngasoka omwana omwange nera agasoka mumuroye kero narurororo era agaikororo akamugori tata bwakire matebere
Isota kiugwete onyu akamata endete isota nkiugwete ori na esota akagenda mwomong'ina buranda rogoro agachikoiyia echibakuru achikogora aira nigocha achikomorigia ng'aki insota ki ngokoretera agachigocha nyamogaka orarire igo igo. Rikori eri ndiare nkorora gose mbono riarosiwa. Rikori bono babagoire bono iga mbono buna ororoche babagoire iga anene iga mbono babagorete abana abwo Antonio. Rikori eri ndiarenge monto agotira iga gochia rogoro. Gose na enchera tari rikori riarenge riabetebete ng'a gose esobe eyerete tororo yaya eywo omong'ina onde buranda buna barenge na omogaka oye bono rende orenge gotimbokera oche okwania omong'ina rogoro na buranda otimboke oche otokwania iga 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 tari ere yarenge ng'a na esube eyerete to asobe ime ino gagwetete. Omong'ina oria orogore nabwate rikori rikonda bwoye. Esobe ine ere eywo yarenge iga omomura oyo asarete abwo omomura oyo na omomura oyo na omwaburanda omoete eywo tokobuna abache korwa buranda tari omogaka nyene gocha aro ogakwete tore na omorembe. Nonye omwange moino iga bwaye momura oyo na ocha buranda bwabunde babere ocha aro nono na omwange bono ocha aro nere togotoranete nere rogoro ere ntobonaneti nere enchera gose ng'aki omong'ina ng'ai ngochi iga enchera buna yarenge egoeta iga esube eywo naetete iga iga no yare gotira oya yatira mpaka rogoro eri na enchera tari enchera yarenge yatetu ng'a nsube chi yaya. Igo gotatiga enchera eye enchera nere naende omong'ina oywo araete aende bwoye. Nere orenge gotira iga abwo chinsabu nsabu barema iga abwo bono bagasaria lakini egatichwa bakarima bono baria moino bagaata korwa moino bakamanya gosaria bono enchera bono bagakora eri ase omong'ina areko bare goetimbokera. Bono yare koba naye ng'aki oroche kware gocha gokora amang'ana aya yare koba ng'a bono naye ekero okoyamba amang'ana aya abana inche omaete amang'ana aya no achire goika iga iga omwana oro ogokora ebionsi mpaka ase Nyasaye igoro iga nangotiana na esabuni mbegete igoti omomura okorokwa Antonio na momura omwabo nabo bachagete amang'ana aya. Momura oyo omoke nyaboga agachaka ng'a Kenyatta osukire gochia rogoro ekero agotema kwenda gochia rogoro ngaenda mpaka ng'a basibika ng'ina mogocha aro nkamotebia basibika bono abana abo nakonya chande ng'a oboremo basukiri inche ngo torarora ng'aki ribe besubwatete na omogaka rora ngo ng'ai babutoranete nogocha aro tokanyora ng'aki yaani togonya gocha kobatebia oka tiga toreta abatureti bakora ki batwatanane bakanyaria aria ase omwana Kenyatta aremete naende noro ekwende yaetete. Mboro na iga bachaka bono na twasukire oboremo gochia rogoro Kenyatta osukire bono ekero twaika ororo na abatureti bakanyora ncherete Kenyatta asugete chinsa echio nganya nonya Antonio oteba ng'a ninche nintagete enchera ebe engane mpaka maate agachaka nekorabia ekenagwa nitageka echio nkonya naende ekenagwa gwacha gosaria baminto kia omogaka onde asimegete naende ekenagwa twache gose twache koreng'ania ase ribe riarenge tonachaine ase ribe riarenge naende nki ekogokora agachaka gokora ki mambia yaye ngochi kogenda kanya bachaki korema nkarwa nkagenda Nyamarambe buna naika Nyamarambe agachaka bwatwa oywo Antonio nyambogo omwabo tanyorekanete ere gekona na Antonio obagorete igo nyabogo ere twakoete amang'ana aya bono ekero natwaika Nyamarambe bagantebia omong'ina ng'aki oroche ase anga motebia ase aria tigagenda agite buna arenge inche tintageti mang'ana mange erinde rikori kwende orubaga rwa omogaka robe buna rwarenge tintageti bina inche gotagora orubaga rwa omogaka buna twarenge akae gosita korwa Nyamarambe nachiete akore bo bono akamogocha bono agacha gotagora bono kabisa bono agacha gotagora na ekemweno bono kabisa okora bono okochaka korema bono botuko gochikana kobua naende nki eke naende omwana oyo omoibori omwabo nkongoria oyo onde aye Sami nki eke mwakora naende mwachaka mwatora kabisa bono mwachaka korabia bono mwagete kora kabisa bono mokorabia rikori kabisa onye epara yarenge iga iga Sami agateba inche gantebeti ng'a motichere kwende ebitongo ase ebirigibigi egotirera inche baba abatimaete gose bacha abundu twarigete ore twatigere bagotagora riari orubaga bagokora inche yaiyo akaera naende oimoke naende ochire onsoire ogemba naende oywo na Antonio bono onsoera naende ngaika ogemba buna ndoche buna omong'ina buna agontaya ekabere ngaika naende ogembo naende ngakwana igo buna nakwanete Nyamarambe nonye chachi orio igoro gari akarigeni bono mbora abo mobatibigati babwatete na egesongo bagokwana inche neke gotio ngokwana
wana batebi ng'omong'ino nana kwa n'oborimo amang'ana akwanete Nyamarambe narayiga nandi narayakwanire paka goikera muno chinyumba chijiete iga bono koreng'ana ena baba ikegera bono ayo kubagamba abana aba oyo nyagotagorera nyomba naba bakomotagorera omogosu ning'o omokosu kabisa pina Anthony otang'ete gotagora orubago igo yare nyagotagorera utabwate momocho tabwati maso ekora nkwaye bachete kubagora gotira nkwaye baete rikorerero riria moina mwana korigamba ng'aki rikoba erinde bono rento chiumong'inera bero okure tutarenge na mang'ana nkwamenete gose mwana onye ngocha bariko basoka bate kuboria amaremo bono bero okure bero omomura oyo obwateire abakungu baye moino gagotimboka omwanga akabwate omwanga ena sogete para bono ng'aki ndache kubori rikori ntabwati apari yo rikori nsogete para igo nyagotagorerwa ere nabwate chinguru chiogoticha rikori rikegera nkwaye gekora nkwaye esobe iteite tio okay esobe niga bwetete biya mono mono nogenda sama hapo asante biya mono bachomorigereria ekere twachira ase ntuno korigia oboene tobwatie estory paka engoro toteme komanya ng'aki amaene Nyasaye amaene pi oboene nkaibori by the end of this story igo mbwate oboene ng'a nkonyorora oboene ase boberete yes twarure mong'ina oyo nere bono omong'ina oyomo bwa esokore eyesirete nere okwanire kwaigure buna atebire ng'aki rikori eri rikobunwa moina rirorio tiriabwenerete koba rikori eri ase riarenge nasigete moina eri riachete rigatichwa bono ase abanto aba bonsi gotema tori komanya ng'aki oyo nyagotagorerwa chinyomba naba bakomotagorera amagoso nayang'o at the end of this video ngagerete ng'akonyorora oboene ase borochi gochi twakwanire nere omong'ina oyo alafu ontebiri ng'a moibori omwabo nare nere ore moyo nabo batigarete babere iga nere togende tomobori ng'aki omogaka oyo obekera asirete rikori eri narigambete kwaigure oyo otebire ng'aki yatarikwaneti rikori twabege totambokera gochi bwa omong'ina oyo rogoro tiriarenge ase esurvey bono ng'okogosera oyo onde marita ng'aki okoroku tinchiete okoboreriete Erieta nche nkoroku Jonas Bosibori. Jonas Bosibori ribiri eri abana barero mbamanye kobongorora omoyo ne ribiri agwata nomoyo obongorora ne ribiri Engora bwangu ligo nkonyo koboko okoboko ng'ina biri bitaruma bono okoboko egogwatika bono enchera moina omogaka nanyete getokare moyo omogaka nyene ebwatete ekarata akanotwa akaitire akakwa bona n'abana bakari kubunana barabwo abana ng'enchera yesire omogaka atete bona abantu kabara amanane nkinde bakubuna ese enchera omogaka nyene gatete kandi mbona nintu tokoja gwata abang'ina tojo gwata abana abang'ina bakure barenji bwekandikate noyo moko moina nintu nanto tokoja gwata omogaka nyene bwatete agata omong'ina omanene akaronga roro oyo omogaka aronga mahati bona abana nabo bagarukire batagete basirie enchera eywo ng'anchera teto abanto bakoruka bagende para aro bakubuna ebagoteba ng'a omochando nori ng'a abatagete koyegarejia ebengare neiyo omogaka atayagareti bo omogaka ata erende yachire yagareiri oteye acha gogosieku bona ende egosieku na omogaka nyene moya arogocha batanga enchera inche natete etokumitie gento abana bakuru bona ya bana abao ng'aki orocho orabatebi kware kobanyora amo ng'aki orocho kobateba mbatebire ndo yokore tojinto nkorusi nyagatore barabwiye bakare gochikati abo bakubuna enchera eywo bona nginache mbatebi ninche nche narenga amategera ringotegera ng'aingi bakubuna bona nda abana mbari gocha goitana rende ng'aki bono gegocha koba omonto bona Nyasaye oracho omanya ng'aki bagoitana nando oyo okorente emechando ori ogokana enchera nyare ore bobe mogaka nyene naigete gwata natete bono mogaka nande ntugocha komanyora atacha moyo nenda atebe naki enchera ne yane ninche natete yane mona abo mura bagocha konyata rende ng'anchera te etoro abare rogore bakoiruruka ngoteba bari ng'enchera nere yarenge esabe eyi moino aye enchera ino yomanyete buna gwakina gwacha omochi oyo enchera kabese enchera yarenge esebe eri enkoro yare goita aruti nombu omwanga gate yare goita rende abana kabagacha mbari binye mbari beti iga eyero nero ncharenga okorwa kare
enjira ne yaba bari bagwetera bacha twe kimwe yoro mugare paka gujia Bono. no yondo kare mwino ngai no mugaka are ko iruka ga ndo mujio yoy Goikare korosi. batare ko si enjira ujera mwanyarebe Buya mono mongina. Kibande jipakangi chombundise buno ko bongora ne libiri. na kokoki Jibano. Ana wante bikwa we taro. Bwana. Enchereje kuruwa. Abuna antene ina. Tena chugo jane microphone liko na bantu baiko. Abuna antene ina. Esokoro ya tigete enchereje kuruwa pakararia. Enjereye, enje o maana pi. Era. Igera. Era. Ano esokoro ya igetigireta. No etigeta. Igo bono muisiko bekere bikona. Sitego ba. Oyo tagutwara mujando. Sitego. Bono mwatakira mojerente baka. Itagereka. Araria ngai mwa bekerte bikona. Ai mumura nju bikona ngai mwa bekerte. Kane ya begeto. No sita ya begeto ya beta. Insa. Igo omugako yere tarati janjira. Tratije. Tratije. Lakini gento muko bunangeringa ki muhayegara iri kuruwa setatu mwabaje tigete mwasukiri gocha. Ya berenga. Oino oro mujando. Ngamotore from that page. So incha kore ngana na inche gento ndo ja muko bunege nteke sana. Oroje mugo jakosera ni paka kuruwe kenyoro. Ganto tugasininiga agake mugo itana paka moche kosera ni kuruwe binyoro bono mokore gento kiege motete goitana bono mogende mwensi pinseriro. Egentege omware wikaransa inse moigwana no mongwana oyo eidonye ne njira ko basukirie gari gutira bakarogoro yakobe ibintu bakarogoro mwaigwana lakini ero koranga mukare ko mubetereri nakina era ko bayigo seregesa gwiki Abantu ramanya ibintu gutiri. Twata gutiri ibintu ebuta gutiri. Wonto kumana ki batagete ebe arabya gutira ndramanya. Ndranya ibintu gutira. lakini ne winki bo mukora yetigare ndase yarengerende Ni tira bera si ale. Kibita gutira. Na kumusikirati. eoda Sitinero. ore ndika muko na goitana aye mumura ndika muko na goitana ekenege nto getagete nto kuruka mediation omwagoria asenge njo mwamugosere ni muro kina abana mugakoria arigigwe na abantu bamasikaniga bamutebyo mwaka yaya mangana ari na babete muigwane enjireye ne iratigara iga muraitira for example ga aigeso musabegete then from there arende gochimutwe ngakera atoke ngarende gari nega nirie gutira guchia muikaranza mukambe bune family muntu narubata mujando mu Ogusuki na oyo natasuki na ngusuki atiri ndu biaye ndo wero no renge. ekiagere binte bigotigara buna birega njero je ngo muntu ngukwara Oh man. gose garo je ngamo ko beka enyomberi gesona geringo ikakere gesona Tutire ngoro kya. Na watu nakiri ko liyo tware iga buna totene ina injuwa nongo tebo. Nane ngo ko na ki mune ndugu ya ne anchira ni. Age wono ndonye go sumbu anense. Nyondi are omuntu kande njira teyopi. kango gaticheta Ndo kaima. bono Ndo kama. No nengo tebe wono. bono Gabon otibone kerame kinge huko no. okay bono ene renjero musati getaiga Aribo enje nere. aha Nere. abandu je pake post estima na bebe kirabo Nere. No se posti. Nere. bono rindi inungi mutate kuriro buri mu bwabandi Aune side. Aune side. Nere ye egweta iga nere. No bia Enda kuchia. Rujo bire. Matengo ta ndugu yane ndiye kanete. bono oyo tagete gusikenjera guchiari ninga Ndugu yane ndiye kanete. Kangere metaba kama. Wakini ndo onyo ochoro medo yetia. Igatanjire njenere. iko bono ntoigwane twensiga ng'ando muntu narasige tokogosera omugakwe Abara toke. Gekera bono ende. Gekera onyo ogoteba noira. Na ogota ni gali. Bono ende igoteo mo. iko turo jing'ori ogotebera ari nabwata mamacho Ana mawacha. Twakono. bono ngaki mugocha gokora enyomba eyere Nje nyombera tinde tikumanya. Nje ndo ndagotana ki mangana likoria raera tukura na mangana likoria era. Igoro nyomba nje. Nje tikumanya dimendinga ya yete ngebeta. Agia tinde tikumanya. gesa buna ye mwaba na muromino naye buna gwakina tata ona kobeka robebera goteba ng'a muntu tabasa gutira gucha yani ona gutijenjera bono akane ng'a muntu tabasa gutira gucha ujiga
ndirateba na teba sa gwetu teyoga iria mang'ana abete igona mang'ana agera mang'ana gocha agera, goteba ng'a bono nyamukare koreta mang'ana rio ritiganye tichirani lakini kuruma igatana go aringa acha 2022 njuzi aja eh bono enyomba eye ero edemand iyaye ng'a kibone gocha kabarende kiagera otebire ng'a enyomba eye ekenyoro kimwagachire akibono gegocha kaba none kenyoro gekwagacha bono sike kirangiri gekwane kirangiri gekwane ekiagera morochi ng'a abanto mbare batwarete obororo bakaira richika ase amagoko abo bakara bakemeka maoka wa majika maoka wa anyway mwancho omotegereria na omorigereria kwaigure you've heard the story na bere igo watari inche nakwana na eground kegoteba mogaka oyo omanye na omochi oyo otagoreire abona rikori eri tata omwabona bari begeteri bera nandekera omonto itabire ng'aki monto tana gokana njira etira gochia lakini ase esegiere ase esegiere nokorigariyia kere gesima kera bono ase esegi yabeire neri ng'aki okorigariyia okoiga naku kwagerire bono kwaretire esegi lakini ese riabegetu norire so we hope ng'a morembe notoke nkeye iga muna twabekire egento eke iga abanto mbatoka abang'aini baiche baikaranse bakwane ekiagera eng'ana eyetakwanirie enchera chinyomba echi chitagoire nabo okonyora omonto mambia ogwakwa emioro nabo okonyora abana bakorwana onde akwa omoro ebigoti so ebinto buna ebi nabo bigochaka iga kwanyora ng'a mambia biaretire amang'ana amakong'u mogaka oyo omanye na omochi oyo ngotema tori komorigi nyigwete na omonyakanisa nkogenda are ekanisa rituko ria Jumamosi naende oranyore ne aba SDM bagenderete na echikambi kotoramoikere nere ntotegerera ase ensemo yaye lakini ki totamoikere nkagerete ng'a omogano oyo oyororire nanga kiende karagani gotoikera bado nabo tokorigia platform tomoe erinde erio arespondi na akire esimu yaye naye wayabere mteja gotema tori korigia enamba endi gose ntoinyore tukimfikia basi tutampatia platform nkagerete goikera abu naye kwaigura ase omogano orochi gochia mwancho morigereria mogano oyo iga na omotambe ekiagera ntwagania ng'a tonyore omogaka Kenyatta oyo osambeire nyomba nere atotebererie ng'a korwa ase ensemo yaye ng'aki nigo twachire mpaka chinsemo chia Nyamarambe kiagera tong'a na omorisi bwa ekanisa naende nigo babwate chikambi twacha mpaka iga Nyamarambe town SDA twanyora ng'a taiyo twateba gagatumire isiko chikambi lakini rende twanyora enyaroka yaye ekorokwa Aznet twakwanire nero ototebiri ng'a yaya tigo omusaka ore ekambi na mama kore chikambi tomanye kwera na tukwane so ase omogano oyo goika ase twaikere nonye naye nabo oroche ase orochi gochie lakini rende ntagete gokoria eira ng'aki nkoira na tore part 2 tigo omogaka akore ekambi tomanye kwera na part 2 toikaranse nere atwerese korwa ase ensemo yaye egento eke na enchera gose na oboremo abanto bakobuna korwa chinsemo chia Nyamarambe maretane nguru korwa Jessica Kasungura nyasaye oyo.